Tak nie było wyzywania, zasrany cfel. Zbanuj tą No szmatę, zobaczymy bo... kogo. Tak, i ty myślisz, że Jack jest banuje husara, No no ty właśnie. jesteś jakiś przejebany człowieku. Ty No. jesteś kurwa, jakiś mutacja kurwa chemiczna, no. No to Kurwa. fajnie, spoko. Tam Kurwa, zrobili z ciebie szczura kurwa i nie wiem. Moja stara kurwa. mówi co innego. No wyjdź, No, banuj kurwa, go, moja Jackie. stara mówi coś innego. Jackie, Moja banuj go. no moja stara mówi coś innego, moja stara mówi, że jesteś Jackie, kurwa miałeś jebanym banować planktonem, takie no i psy, kurwa się nie banuj. różni nic, nie? Ej, mogę teraz powiedzieć, pozdrawiam Idę się YouTube'a, udusić. bo to Panuj widać, tego że no wszyscy name'a, nagrywają. Jackie. Pozdrawiam YouTube'a. Czy kurwa pozdrawiaj, ja pierdolę. Walka gang. Mamę se pozdrów. No i tak na Gang jest husara najlepszy. kontra... Gang Steve'ków? Tak, kontra gówno Kaspin. Kaspin, Kurwa. Kaspin, ciebie to nawet człowieku nie stać, ty jesteś jakiś chłopie bieda kurwa, no, kurwa na Łazerskim chłopie chyba mieszkasz, nie? Aha. Dziwko. No. Ty chłopie idzie taki Steve'ek kurwa No i mów. nawet nie rozróżnisz go kurwa, czy to jest Jackie, co ty w no-premka, ogóle czy z kurwa takiego chuj. non-premkę O w kurde, gildii trzymasz? ale No właśnie, w ogóle fajne. jakiś Witek, gówno- schodź na Steama. Ej, stanął ci? Nie No rap kurwa, czasem jak człowieku knota. chciałem już od 2 godzin i nie chcę opaść. Jak Tobie widzę nie ma twoją co matkę, tam no to teraz. jak widzę twoją gorącą matkę właśnie No. teraz na XNX kurwa, No, no, no. już ci kurwa ją myślę, żebyś kurwa się też podniecił. Nasze No ja łapie, ładnie. ona... Ej, Wiem, że- Easy też znam tą stronę. Ona Wiem, że ty codziennie nasze kurwa masz łapie codziennie... występuje. Bo ej, No ona właśnie. tylko na komórkach mi działa. No. Ej, szukaj Husar- sobie innej gildii gówny. Husar jest Też zerem i szukaj. jeździ rowerem? No, Tak. nie, go Nie, stać, sorry, go on nie ma stać na rowera. rower. No właśnie, jak on premki nie ma, no to Hulajnogą? kurwa z rowerem jeszcze go. Nie, Hulajnogą? nie hulajnogą, on kurde tam kim tym. Ale o co poszło w ogóle? On kartonem Oseta. sobie jeździ. On kurwa No, siada, on wózkiem siada na, Tesco. on siada na miotłę i mówi kurwa No. jedziesz dalej, jedziesz On dalej. wózkiem z Tesco jeździ. No. Co się stanęło? Zabiłem typa, ten typo się, ten frikiel się wdupił w tej temy i jeszcze gówno gada, że nic nie złapał, nie? No. A to Kurwa, Kaspin cały... zawsze był takim 10 brzydem, to na osób pewno go... się ukradł. No zamknij Wiem, że japę, ukradł. Barabas, ty szmaciro. Zabijamy go, Barabas. Shut the fuck up. Brzydem. Kurwa, Nie Barabasa wyzywamy. jeszcze się Nie pyta, wyrywaj, twoje zdanie, kurwa. nie wyzywaj Barabasa, No shut właśnie, Nie, kurde. dobra, klatka. Dobra, chuj wam w Co? dupę po prostu. No to wyjdź z tej O. gildii w końcu.